Ibrahim bin Adham, sidroe waliullah, neupeugah, hancur Islam deungon peuet peukara. Islam nyoe maté kareuna peuet peukara. Untuk peuudeb, kiban cara talawan peuet peukara nyan. Pajan tanyoe beutôi-beutôi tameu-Islam, tapeuudeb Islam. Nyoe beuna peuet peukara. Salah satu yang menghancurkan Islam. Pertama, la ya'malun ma ya'lamun. Pertama, hana beuramal ata nyang tateupeue. Pakon Islam reuloh? Ata nyang tateupeue han tatem amal. Teupeue-teupeue, tapi hana ta-amal. Nyan tanda Islam nyan hana udeb, reuloh. Nyang keudua, wa ya'maluna ma la ya'lamun. Beuramal sesuatu nyang hana ileumèe. Nyan pih reuloh di Islam. Seumayang-seumayang, ileumèe teuntang seumayang han sép. Geuibadat-ibadat, tapi ileumèe nyang beukaitan ngon ibadat han sép. Pokok jih peubuet-buet hana ileumèe. Wa ya'malun ma la ya'lamun. Maka geupeugah teuk, "Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Yang kedua yaitu beramal tetapi tidak punya ilmu. Nyan nyoe pribadi ureuëng meunan nyan hana udeb agama, hana gohlom geukheun meuagama. Na ileumèe hana ta-amal, berarti gohlom meuagama. Oh na ta-amal, hana ileumèe, gohlom si buet, gohlom Islam buet. Nyang keulhèe, la yata'allamuna ma la ya'lamun. Tidak tahu, tidak cari tahu, mencari ilmu sesuatu yang tidak tahu. Watèe hana tateupeue, hana tamita ileumèe. Membiarkan diri di dalam kejahilan. Nyan pih gagal Islam. Yaitu, la yata'allamuna ma la ya'lamun. Hana tameurunoe ata nyang hana tateupeue. Nyang keupeuet, wa yamna'un nas at-ta'allum. Menghalangi manusia untuk belajar ilmu. Tahalang, talawan. Di saat na ureuëng peuudeb ileumèe, tanyoe tukang lawan. Boh ngon keukuatan teuh, boh ngon lidah, pokok jih gara-gara geutanyoe han jadeh jak beuet gob, han jadeh jak mita ileumèe gob. Nyan seubab reuloh agama. Si kana cara, asai kana ureuëng jak beuet dari pakat kajak kah aju. Nyang ka kajak ka itumoh panji bak punggong keuh. Nyang meunan-meunan sehingga patah seumangat gob-gob hana jak beuet. Atau bahasa-bahasa lain macam cara untuk menghalangi. Watèe taneuk didik aneuk miet, ka ibuka PS jih. Nyan ihalang cit. Habéh bangai aneuk ureuëng tu. Na saja hal-hal yang menghalangi.